to buy product at Lazada Sorry. How we proceed how we proceed like the buying ลูกค้าที่จะมาซื้อขั้นตอนการซื้อผ่านเว็บไซต์ We select the merchants. No for อันแค่ลูกค้าใช่ไหมคะสั่งลูกค้าหมายถึงว่าคนที่เราจะคลิกเข้าไปซื้อสินค้าเนี่ยฮะจริงๆแล้วกระบวนการที่ถูกต้องมันเป็นยังไง Can you explain the procedure of how customer buy the product from Lazada? Sure. Customer, yes. Sure. So Lazada is accessible through many different platforms, from desktop to the mobile side, and our application for mobile phones, so iOS and Android. We have a wide selection of products across 13 different categories. As we speak, we have 200,000 plus products available on the website. Once the customer identifies the product of interest, they can proceed through the checkout. They can define, input their email addresses, they put their home address, the telephone number. Then they can pick between different payment methods, like they can pay cash upon delivery, or can they use debit and credit cards, or they can use other payment systems like PayPal and others. And finally, they can check out and they wait for their order to be delivered at their home place. ครับบางคนลูกค้าบางคนนะฮะได้รับสินค้าไม่ตรงตามกำหนดนะฮะแล้วก็บางคนใช่ครับบางคนถึงขั้นแบบได้ของปลอมในไทยนะฮะในไทยก็มีการวิจารณ์กันในเว็บไซต์พันทิปหรือว่ากระทู้ต่างๆบางทีในส่วนนี้เนี่ยทาง Lazada มีวิธีการเลือก marketplace หมายถึงว่าใช่คือสินค้าเหล่านี้เป็นของ Lazada ใน warehouse เองหรือว่าเป็นหน้าร้านที่มันอยู่ใน Lazada So because of the complaint about like late delivery or a counterfeit or fake product from like Lazada, how do we deal with like the merchant or marketplace or this is like our warehouse item? Would you please clarify or explain? Okay, so in general, so first of all, we are a high quality website. The quality of our merchants is high. We have standard procedures to attract the merchants to the platform, so we really investigate fully before letting merchants to the platform. And also we have ongoing monitoring procedures to make sure their performance is at par with the standard, the professional standards that we set for them. In some exceptional circumstances, we had instances, for instance, one that you made reference to, where those professional standards were not met. In that case, the customer is always our top priority. And we are responsible for taking care of the customer, which we did. And obviously also there are implications for the merchant. Example given, we have one instance of a counterfeit product, which was not only substituted for the customer with an original one, but also we delisted the merchant immediately and we reported the merchant to the authorities. แล้วถ้าเกิดว่าเลือกแล้วมีสแตนดาร์ดก็จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการของมาเป็นเซลเลอร์บน Lazada แล้วเราก็จะมอนิเตอร์เขาในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าในกรณีของเขาจะผิดนะคะหรือมีเป็นเฟกเราก็มีการคุณเขาบอกว่าลูกค้าจะมีท็อปไพรออริตี้เราจะจัดการฝั่งลูกค้าในขณะที่ในฝั่งของเซลเลอร์ค่ะเราก็จะอินเวสติเกตและถ้าเกิดว่าเป็นจริงเราก็จะออกจากการเป็นมิชชั่นของ Lazada ค่ะในขณะเดียวกันเราก็จะมีต่อให้เกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องการขายของครับอันนี้สมมติว่าถ้าขายของปลอมไปแล้วใช่ไหมฮะอย่างนี้เนี่ยถ้าเขาเรียกร้องนี้ทาง Lazada คือช่องแทนเขาหรือไง
หมายถึงว่าทางฝั่งเมอร์ชันหรือว่าฝั่งลูกค้า หมายถึงลูกค้าเราของปลอมไปแล้วเนี่ยแล้วเราเขาเอาเขาออกไปจากเลยนะเซลเลอร์ อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าที่จะเป็นเราเรียกว่าเป็นเมอร์ชันก็คือเป็นผู้ค้าขายบน Lazada You can explain to me because I was just he asked me how do you deal with the merchant like theหมายถึง seller ใช่ไหม Should we yeah the merchant like how do we deal like how do we take care like once we found like they are yeah no but I think it's important that I answer the question otherwise there's double interview no yeah because I just translate okay with translation no he doesn't okay yeah I just translated to him because he wanted me to translate it okay so you're translating my okay. Yes exactly so he can get the further question okay so anyways if the question what do we do what did we do with this merchant well of course we investigated sadly it was an instance of a counterfeit product so we replaced the product with an original one and we delisted the merchant immediately also we reported it to the authorities ก็คือนั่นแหละค่ะถามต่อเลยนะสมมติว่าถ้าการรับประกันสินค้าเนี่ยว่าสมมติว่าถ้าถึงลูกค้าแล้วเนี่ยสินค้าผิดเพี้ยนไปจากที่ไปสั่งซื้อไว้นะเราจะทำยังไงครับ Okay so another question he asked if the customer order or place the order and then like purchase any goods from us and once when the customer got the deliver it turns out to be the mismatched one with the customer order how do we deal with it how do we take care of this issue yeah so this is one of those exceptional cases in this case obviously the objective is to ensure 100% satisfaction for the customer. So we take the product back and we substitute it with the product that the customer intended to buy, and obviously free of charge. ก็คือถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือหมายความว่าถ้ามีการสั่งซื้อผิดใช่ไหมคะก็จะมีการรีเทิร์นของแล้วก็ถ้าเป็นในกรณีของปลอมก็จะส่งของจริงให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการส่งผิดก็จะมีการรีเทิร์นของค่ะคืนของลูกค้าก็จะเข้าโปรเซสปกติของเราไปสุดท้ายนะและอย่างกระบวนการล่าช้าการส่งของล่าช้าเนี่ยฮะอย่างของที่ต้องสั่งต่างประเทศเนี่ยฮะพอมาถึงแล้วมันมีกระบวนการยังไงหรือว่ามันต้องมีภาษีอะไรด้วยไหมใช่ไหมเดี๋ยวสถานค่ะ okay so what about like the case that if the late delivery and also he asked about like from the seller international seller the tax and the taxation like pay tax and then can you explain how does it work yes so we offer to the Thai customers also access to international sellers which means we bring to Thailand the offer of a merchant base, for instance, in China, offering us a very fantastic service to the people of Thailand. The price they pay on the website is the price they see on the website is the only price they need to pay. We've been reported instances whereby, by mistake, some few customers were charged import taxes, which instead are meant to be paid by the merchants. This is very clearly specified on the website. In these cases, unfortunately, we obviously refunded the money and we got the money back from the merchant. So the customer never has to pay for custom duties. ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นกรณีผิดพลาดเพราะว่าในบนเว็บไซต์จะพูดเพียงว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินค่าศุลกากรในบางสิ่งจริงๆต้องเป็นฝั่งเมอร์ชันจ่ายแล้วก็ทางจะได้จัดการในการเก็บค่าศุลกากรจากทางฝั่งเมอร์ชันแทนแล้วก็ลูกค้าไม่จำเป็นคือลูกค้าไม่จำเป็นจ่ายเป็นภายในโดยเสร็จสับแต่มันเป็นการเข้าใจผิดก็ไปแก้ไขเอง สุดท้ายนะครับก็มีกระแสข่าววิจารณ์ไปยังไง
เราจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ายังไงได้บ้างก่อนจากนี้ครับสุดท้ายนั้น The last question, he said like, we've been receiving a lot of complaints and reports, and so now. Who's been receiving complaints? I mean like on the blog, on the many blog. Yeah. So how are we going to get how we make feel like confident to Yes. use our service? So, customer happiness is our number one priority. The instance that you mentioned, example given the counterfeit products, are just very, very small number compared to the number of customers and orders we fulfill. Just to give you a sense, in Q4 2014, so in the last 3 months of 2014, the number of products that for which we had a case of counterfeit was 0.0002% of the total. So incredibly low. Nonetheless, very important. The most important is things can go wrong in life. The most important is to take care of the customers, which we do and strive to do in any single case.